Shalom. Selamat hari Minggu Madi Ita Salutna Ruas Niuriata Gereja AKBP Harapan Jaya. Neng puka utama parmingguan di Bagasan Sadarion Jumulo Maita Martangiang Nahom. Amin. Tapuji tuata marhiti buku ede nomor 15 ayat sada tabba ayat tulu. Marhite-hite goat ni debata ama dot goat ni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goat ni tondi parbadia natumo palangit dot tanoon. Amen. Parangeon hamuma natama dituani marguru tu sadok lomo ni roana mar parbueon parbue marhite-hite saluhut ulaon nadenggan olo yamu majahuba marhite-hite lasni roa robe mahamu tujulona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangiang maita ale tuan debata pargogo na suatu dosan odo si leon hapul-hapul tuaka na masakroa odo si leon gogo tuaka nagale asima roam tatap maaka na masakroa dot akka nahona pangunjunan sai tatap ma hoi nasida jala palua nasida sian agogotani asa patar di hida nasida hodo pangurubi hapurusan dohot pangaramoti di hagugutan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus, anak
amuma patik ni debata di minggutta sadarion imanata surat di pesalmen 41 ayat 2 1 ayat 3 songonon mana didokna martua maalak nama natap uhum tu nasoroni arion sai paluaon ni Jahoba do ibana di hari hinamago ramotan jala panguluon ni Jahoba do ibana martua do hibana bainonna di tanoon jaladang tagamon leonomu hibana ripe rupaon di musuna ima sahatna atong rap mangidogogo maita tuadupan ni debata ale tuan debata sai pargugoi maami mangulaon naubat tu patikmi amen. Tato poti madu satta tuadupan ni debata mastangiang maita ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo naso atu dosan partinggan basa doho jalaro di saleling-leling nado hasini roam saya marpamuati marwam di hajaton nami jala say hunang be ingot akka dosa nami ay jot-jot do hami mardosa marado pokko jala jot-jot do usungguli hami rimasmu marhite sian pangalason nami di atam ale tuan Jahoba say unang paingot-ingot pangalason nami unang alang asiniroam say hurupi maami o ale tuan debata atuaon nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu asesan ni dosata songo sitong na mangulu au ninna Tuan Jahoba tung na solomodo ro aku mida amatean ni parjahat nalomodo ro aku mida amumulak ni parjahati tumadikot dalan na asa mangulu ibana asa ngapon ma di debata na digijang. Amen.
Tabegema hatani debata turpuk ni hari mingguon, iman atas surat di Lukas 14 mamuka di ayat 12, Sa'ro di ayat 14. Tajama secara responsoria di ayat 40 ayat 14 rakmaita anon majaha. Di dogma hut tunamamio hibana, jumpa di baiko pesta manang haroan, unang mapio tusi aka ali-alem, manang a anggim, manang hula ulam, manang obar bagas mupe aka nagabe, asa unang nasida musei mamioho, gabe di balosi tuho. Ayat 14 rapmai tamaja. Jadi matua maho disi airang tarbalos nasida itu ho alai marbalos do itu ho sogot diaheon niaka partigor. Ima sahatna matua dohaka natumangion hatani debata jalan nau piopsa. Amin. Tidakon ma poseau tai songon nai dan tidakon ni dongata sa poseaon di sadok portibion rap maita mandok au posea di debata jauba ido ama pargogo na so atudusan natu mo palangit do tano au posea di Yesus Kristus anak ni debata jauba na sasadai imana tinubuon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia adorang soa bubuan, ido tuata natumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana diau pinat silang, natuat tuban watorudung ditanom, namulak mangulu di hari patuluon, nama naik tu surgo, lau undul tu siamun ni debata jauba amanai, pargogo na soa tu dosani, disima ibana, paima mulak sogok tu tanoon, mangungumi alak na mangulu do namate. Ao posea ditondi parbadia jala adong sada uria nabadia uria atau panyala Kristen akan nabadia dot dia sesan ni dosa dot dia tai namandok mulak mangulu sogok daging niala nang mate dot dia nguluan na sora sudah. Amin. Tabegema titing namasa di uriata di bagasan sadarion. Shalom. Titing Minggu Pasaplonopon Dung Trinitatis 27 September 2020. Perjolo topik Marasini Roha Tuaka Namartihas Parhobas Boima Tajaha di Warta. Titing namasa Perjolo dana tu pengadaan dalan hobar tu sakap ni huriata naing manuhor tano bay dalan akses tu huria masuk dok haruar tu gereja tahun bidangna 700 meter nunga di leon huriata be 150 juta tu partano songon sebagian sian panggararon tahap perjolo laho menguduti panggarara tahap perjulu sisada 5 miliar tu partanoi alani khususon hamema tu sude ruas ni huriata asarade rohatta
laho manitipun hepeng na tu panitia asa bulas tagarar tahap perjulu si sada 1,5 miliari. Jala paulahon ni panitia doi sude akka uang na dititiponi tu ganup marhite hepeng janji iman turuas dohot dana sumbangan marhite proposal ni dohot pelean na dapat sian ganup minggu tu pengadaan dalani dung sidung permingguan di mingguan paturion ni panitia nama laho patureho dalani hobar tu konsep naung disepakati. Paduahon sosialisasi pelean hamalation gotilon. Sada sian program ni huriatta ima patupa pesta gotilon di pada Nairobi. Hari raya gotilon sai di usaha bangsoni debata doi mabuan parbueni nani ulana diadopan ni debata songon hamalation ni rohani bangsoi tu debata. Dang manggotil hita alana dang partani hita alai manggotil do hita marhite ulauta dohot usahata alani songotad dani hamalation ni rohatta tu debata pasatotama pelean hamalation ni rohatta tu debata marhite amplop na pinarade ni huria pasahatotta Mei di hari Minggu tanggal 2 November 2020 dang pola patupota acara pesta alani situasi pandemi COVID-19 sia. Patuluhon soso-soso mematuhi protokol kesehatan Buima Tajaha di lembaran warta. Parhepengon ni huriatta di hari Minggu Buima Tajaha di lembaran warta. Saldo kas ni huriatta per tanggal 26 September 2020 huria minus 105.870.317 rupiah. Pusat 2.127.875 rupiah. Diakoni 110.320.815 rupiah. Pembangunan 1.200.000. Pengadaan dalan 10.750.000 rupiah. Transitoria 10.500.000 rupiah. Laos ni sosohoma tu sude ruas ni huriatta asa tagarar ma pelean bulanan tabe tu hatta ma mamasu-masu parhepengon ni huriatta. Ulang tahun torop ni ruas nama ulang tahun di hari Mingguon 30 sia halak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun ma hatani debata nama dok di poda 10 sia ayat 27. Biar mida jahoba parohon hanguluan. Jala halak nasabam roha mar sonang-sonang do dang hinaon na jea tu ibana. Songonima titing na masa dohot parhepengon ni huriata tuhatta masu-masu.
Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, pinuji pinasangap maguarmu ale Tuhan, dia sini roham na mangalehon kesempatan di hami Tuhan sadarion, boy hami rotu bagas joromon, marsoba madok mauliate mamuji pasangapun guarmu, di siala sudedeng kan di basam nong pinasahatmu tuhami di bagasan saminggu, naung fubolus hami ali Tuhan. Marhahi pasok kami di baik kok jala di pabor hato kami Tuhan sahatu tikion di bagasan sonang ni roha lauma persaoran rabdoto Tuhan naeng pakulinganmu mahami be marhite-hite suaram ajari mahami dongane hami Tuhan marhite todim na badiai asa todimi mana patauhon hami lau mangatu sisian hatam gabi bui hu ulahok kami di parnguluon siapari makuling maholi Tuhan nungarade hami saluhut natinubusmu di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus oloi mapangiduan nami asiroham amin. Shalom madita manginang barita nauli turpuk di mingguta sadarion ima di minggu Saplonom dung Trinitatis dibuat dosian buku 2 Samuel bidu sia ayat sada sahat rodi ayat 8 songonon ma didok disi dungi nina si David ma manakasi adong dope ulaning jolma tading-tadingan ni Raja Saul asa hubaen asini roha tuibana ala si Jonathan. Jadi adong ma sada naposo isi ni bagas ni si Saul nahinan namargoar si Siba gabe tarjo ibana tujolo ni Raja David dungi ni Raja Ima mado ibana atehe hodo si Siba naposo do au ninna ibana dungi didok Raja Ima atehe adong dope jolma tading-tadingan si Saul asa hubai tu ibana asini roha siad debata jadi ninna sisi bamamado rajai adong dope sada anak ni si Jonathan pakpang pakna duaca dungi ninna Raja Ima mado ibana di dia ibana gabe didok sisi bama madok rajai idama dilode bardo ibana seorang tusimakir anak ni si Amiel dungi disuruh Raja David ma suruanna mangalap ibana sian bagas ni si Makir anak ni si Amiel di Lodebar jadi dung sahat si Mepiboset anak ni si Jonathan tubuh ni si Saul tujolo ni si David manukap maibana tutano marsoba alai ni si David ma ale Mepiboset gabe didok ibana ma disodoau naposom dungi didok si David mamusetu ibana unak koma biar ai iko baenok kudu tuho asini roha ala ni si Jonathan amangmu ikon paula hokku tuho sude golat ni si Saul opumi jadi iko tok tongho sapanganan doho tau jadi marsob maibana huhut didok tung ise mapola au naposom ubain pola dopak konomu biang namate songon awon ido sahatna marmusu do Raja Saul dohot Raja David ala monang si David maralohon Raja Palestim monang ibana maralhon si Goliat
jala dinamonangi gabe sogoma rohani si Saul tu si David manang si Daud ala edene akaparupuan na manomonomo si David dungro sian parporangani edena beribu-ribu di taluhon si Saul alai marloksa-loksa do di taluhon si Daud manang si David ima ede ujungna gabe tubuh ma soguni roha ala niaha ala diedehon aka paropuani songoni gabe ditahi Raja Saul ma laho memunu si David jala disakapi ibana pola sahat rodina lau ibana martabuni tu sadaliang asa unang gabe sahat ibana dipamate Raja Saul asa dung mate Raja Saul digatihon si Daud ma nagabe memimpin bangsa Israel songon raja di tengah-tengah ni bangsa Israel jala boido tajaha di sada Samuel 30 sada ayat sada rodi ayat 2 dung mate pinopar ni si Saul rap dohot si Saul sadiri jalanunga dimiahi si Samuel anggo si David nagabe songon raja mangkat ibana gabe laos si David ma nagabe manggati Raja Saul gabe panggonggomi songon raja di tengah-tengah ni bangsa Israel raja natar barita do ibana jala napajongjokon hati goran hasit tongan di tengah-tengah ni bangsa Israel jaladung kondusif di situasi kondisi di bangsa Israel dung nyaman aman dipimpin ibana gabe marhusari marohana laho manukun mangalului pinoparni Raja Saul dohot pinoparni si Jonathan ale-alena nang perupani marmusu amang na si Saul dohot si David alai si Jonathan na marale-ale dohot si David jala ibana natok tong setia marale-ale bahkan bodo tajaha rupani di sada Samuel 2 Samuel 20 bahwa marjadji nasida marpadan nasida rap dohot si Jonathan di ayat 42 di dok desi di jolo ni debata marpadan nasida naik kontok tong do nasida mar dame mardenggan jala maraleale jala akka pinopar nasida pe ikot tok tong marsi haholongan ido perjanjian ido songon padan ni si Jonathan rap dohot si David hati hai jalalaus ido nang nani ingot ni si David dina direnukon ibana dung tolhas tu ibana harajaon na pinasat ni debata tu si David dung mate si Saul dohot si Jonathan rabdot akapino parna
gabe adong masongon sada sukun-sukun di bagasan pikiranna manukun imanakid dia sadai dungini nasi David manakasi adong dope ulaning jolma tadik-tadingan ni Raja Saul asa hubain asini roh hatu ibala ala ni si Jonathan ima anak ni si Saul ale-ale ni si David nama cai dengan hubungan komunikasi manang para realeon nasida naso boy nasida tarsira naso boy holong ni roha nasida putus ala ni hosom ni amana ala tetap terjalin hubungan na denggat di tonga-tonga ni panggul miton ni ngolu nasida na dua imana ni ingot ni si David bahwa nang perupani merjaji nasida marpadan nasida si Jonathan rabdohot si David alai diingot ibana do di jolo ni debata nasida na marpadani jala ni ojar ni imay bana naeng laho patuduhon ulaon na denggan ulaon asini roha ulaon pangurupion dohot ulaon hasit tongan diadopan ni debata hati goran diadopan ni debata naeng dipajongjong ibana sada keadilan hasit tongan di tonga-tonga ni ngolu manang pinopar ni si Saul naong ginatina berusaha may ibana law manukun informasi disukun ibana ma pembantu ni si Saul uju mangolu imana marguar si Siba di jauh ibana menghadap tu Raja David lau manukun informasi sian ibana lau memboto situasi kondisi ni pinopar ni si Saul gabe dipabotohon si Siba ma bahwa adong dope pinopar ni si Saul anak ni si Jonathan ale-ale ni si David ima namarguar si Mepobeshet bepot gabe disuruh ma ikon alapon ibana disuruh ma paranganna jala adorak seborhat dipabotohon si Siba do situasi kondisi keadaan ni anak ni si Jonathan situasina ima napakpang dang boy mardalan ibana sendiri jala ubay napakpang ibana tiki umur 5 tahun ibana pakpang ala ditiki diboan pembantuna ibana diopa medabu sian opanna ujungna gabe subuh be ibana mardalan ido baina gabe dang boy ibana merdalan gabe pakpang makpat na duasa buasa di paboai ala memang molo menghadap tu raja di tonga-tonga di bangsa Israel peraturanna dang boy akka na pakpang manang nahurang nak kana martihas alai nang pe songoni keadaan ni kondisi dang gabe pangabat di ibana alania hanunga di ojar holong ni roha ibana laho mangalului lao papatarhon ulaun asini roha lao makaholongi pinopar ni si Jonathan songon ale-alena naung marpadan nasida na dua naso jadi pasobona pinopar ni nasida na dua mago putih ido nani ingot ni si David ido bani ido konakinin naeng hubahen asini rohatu ibana ala ni si Jonathan ubahen asini roha jala didok musenak ini nga di ayat tolu, 3 asa hubahen asini roha ibana ala ni si Jonathan ubahen asini roha jala didok musenak ini nga di ayat tolu, asa hubahen asini roha, asini roha jala didok musenak ini nga di ayat tolu, 3 asa hubahen asini roha, asini roha jala didok musenak ini nga di ayat tolu, 3 asa hubahen asini roha jala didok musenak ini nga di ayat tolu,
di jolo ni debata. Asa hubain asini roha ala naung di jalo ibana asini roha ni debata. Asa di ibain asini roha ala di ida debata nasida di namar padan rabdo si Jonathan. Ala asini roha ni debata. Dihilala ibana pemakilalahon asini roha dohot pangurupion ni debata di bagasan ngoluna. Jala debata donang mengangkat ibana gabesongon raja pemimpin di tengah-tengah di bangsa Israel. Mangapehon sada tanggung jawab. Tu si David gabe sada panggonggomi mangarajai di tengah-tengah di bangsa Israel. Alani dang gabe jabatan di ibanai gabe mabain ibana margijang ni roha manang lupa tu debata manang lupa ibana tu janji badan naung pinapadatonna alai laus ido mangojar ibana lau patupahon asini roha ulau nadenggan maradopon pinoparni si Saul. Ido baina gabe di joma di alap ma ibana sian bagas ni si makir na di Lodebar. Jala dung sahat ibana madapoton raja David anggo anak ni si Jonathani si Mepiboseti mabiardo menghadap Raja David. Adong dosada kekhawatiran di ibana. Ala memang di tengah-tengah di bangsa Israel sada halak raja naung pemimpin di tengah-tengah nasida di tengah-tengah di bangsa Israel ikon selesai honon nado sude akapinopar ni raja. Alanyaha sotung gabe musunai. Sotung gabe boy imuse gabe sada laho manegai manang provokator di tengah-tengah ni harajau ni. Ido anggo di tengah-tengah ni bangsa Israel. Alai dang songoni anggo rohani si David. Tujuan nadenggan do nanaing si patuduhononna. Ulau nadenggan do nanaing si patuduhononna. Asini roha do nanaing si ulahononna. Mangurupi sada halak na papang naso denggan pardalanna rupani. Molo di zaman sitiki sinuai ngate molo halak na papang sai pitor asing do pandangan ni halak tu sada halak na papang manang tu akahalak na humurang di fisikna manang di mentalna sai pitor asing do pakilalaan ni nahipas pamatangna. Sai herana di nomor 2 hon halak napi hipas do ngolu ni halak na hurang manang na so lengkap di bagasan ngoluna. HP tu hata madok debata menciptaho ni asa buhado tahe asa patardo huaso ni debata dinasidukun ni akasisean na Tuhan Yesus ay buat sama pak pangibana buat sama pitung ibana alus ni Tuhan Yesus asa patardo huaso ni debata di tengah-tengah ni portipion. Berarti huaso ni debata holong ni rohani debata naing patar di tengah-tengah ni ngolu ni portibion dinalaho patuduhon ulaon para sini rohaon asa takas masih urupan masih hilalaan jolma natinopan ni debata bui nasida gabe masih urupan di akanagale urupan ni akanagogo di akanagale di ekonomi urupan ni akanamora asa boa asa gabe rap marlas ni roha dungi taridama hapataran ni asini roha ni debata di tengah-tengah ni portibion di hangoluhon jolma natinopan ni debata itu tujuan ubaena marasing-asing sedangkan tangan taupe jari-jari taupe marasing-asing do adong na mok adong na marniang jala asing-asing do warna
Di patu pada batai asa adong saling memperhatikan. Ido tujuan di debata asa marsangap debata marhite-hite panggul mito ningolu ni akan atinopan ni debata jalalas ido nang hinangoluhon ni si David dison gabe di jauh ibana di alap ibana ala memang songon raja ibana songon pemimpin ibana ikon sudedo sarihononna akajolma dakola nahi pas sarihonon ni sebagai raja manang pemimpin di tengah-tengah di bangsa Israel ima keadilan jadi semua berhak diayomi salah seorang raja dipimpin salah seorang raja asa toktong nasida marlas ni roha laho mangulahon lomo ni roha ni di bata idona pinatuduhon ni si David di si asa dang gabe rupani eles rohana marmereng akan apakpang alai justru ido mangojar ibana lam mangurupi lao mangasi maka holongi pinopar ni si Saul nangpe sugorohan ni si Saul tu ibana dang gabe di balocon ibana hajahaton ni opuna si Saul tu si David manang tu si Mefiboset alai di patuduhon ibana do holong ni roha tu ibana bahkan dung sahat nakinin wado tindakan ni si Mefiboset tu si David di patuduhon ibana do sada kerendahan hati di jolo ni raja ima marsoba ibana sahatu tano uduk do ibana tu pemimpinna laho marsoba di patuduhon ibana doha metonna hinadangol ni pakilalahna alai anggo si David mengangkat ibana gabe songon sada na berhak untuk majalo asini roha pangurupion ni sada pemimpin pengayom di tengah-tengah ni bangsa Israel diurupi do ibana dinama dokon unak komabiar ale Mefiboset unak komabiar di papos rohani si Mefiboset asa unang ganggu rohana asa unang asing aka pamikirionna tu tindakan ni si David alai di papos do rohana bahkan marjaji do si David naikon pasahatonna arta ladang ni opuna si Saul tu ibana asa dijamin do kehidupan kelangsungan kehidupan ni si Mefiboset di si asa mangolu ibana dijamin do masa depan kelangsungan masa depan ni parngoluon ni si Mefiboset nang perupani mapakpang ibana alai dileo do nagabit arta dan di aiton si David rupani arta ni si Saul gabe artana anggo di parnguluon dingulu di Portibiona te ba lupa manean makana marhamarangi pe bodo songonete naung di pasahat natorasna pe Yahua do muse diucak do muse te apalagi nunga mabalum pamana paromena nunga pe di pasahat hian di pasahat natorasna tu akapino parna oma bagiamu alai bodo halak muse mengingkari bodo halak mabuati apalagi rupane molonga di pangaratoan berhak do pitor lau mengait tungadol ima anggo ngolu na di Portibion molo dirajai ngolu na di Portibion ngolu ni jolma bodo ibana dang mangulahon hati goran dohot hasitongan di tengah-tengah di Portibion alai ala naung ditada si David holong ni rohani debata asini rohani debata di bagasan ngoluna naung jinalona di pasu-pasu debata ibana di leo debata di ibana jabatan seorang kepemimpinan di tengah-tengah di bangsa Israel laos di sidonang di patuduhon ibana ulaun tanggung jawab ni ibana songon pengayom tu
tu saluhut bangso, tu masyarakat na ginonggomanna dang dibiarkan. Jala mulutai daru paninang di pamaretata di partikian senuaing ate di situasi kondisi pandemi COVID-19 ate berupa cara do dibaen pamaretata lau mengurupi aka dongata nahurangan na subui berupani ibana kerejo manang naung hona PHK adong do cara ni pamareta laho mengurupi beban ni masyarakat na ginonggomanna berusaha do pamareta bohama asa boi bangsoon aman nyaman di situasi kondisi nama cai boratong adong do pangulaon marhiti-hite Menteri Sosial dohot akan asing ima pangurupion di pandemi adong berbuat perbuatan yang baik jala idona pinatuduhon ni si David dison gabe di lehon ibana ma sude aka golit didok nakidisi opuna si Saul ima di ayat pitu jala didok disi ikon tok tongho rap sapanganan rap doho tau berarti ibana tinggal di istana nangpe nahurang sehat ibana alai di gonggom si David do ibana di ayomi si David do ibana di leho do saluhut akan narikot di ibana bahkan rap mangan ibana rap dohot raja diangkat derajat ni ngolu ni pinopar ni si Saul musunai gabe diangkat gabe anak konna ai gabe tinggal ibana di istana ni raja gabe boy ibana sonang boy ibana dilayani boy ibana makilalahon asini roha ni si David dohot asini roha ni debatana mangaramoti ibana namar muduhon ibana sahat tu hati hai gabe dijalo ibana nauli na denggan ala ni hinauli ni pardonganon ni si David dohot si Jonathan dohot ala ni padonganion ni debata di si David dohot di asini rohani debata naung jinalo ni si David di bagasan pardalanan ni nguluna di papatar ibana do holong ni roha maradopon pinopar ni nama musuhi ibana dang di baloson ibana najat alo ni najat alai di lehon ibana do pangurupion dot asini roha bahkan di dok nakeningan disi tung di ayat waluyate jadi marsoba maibana huhut di dok tungise mana posomon ubay na pola dopakonomu biyang namate songon awon digobarhon ibana maibana songon biyang namate molo biyang pesada panangga ate ima binatang na setia tu ise na setia tu opuna te ise nama melihara ibana setia jadi bakat digobarhon ibana masongon biang namate nama lapatan dang margogobe dang marlapatan bisa sitong na ibana di adopan ni sadar raja ima pengenalan ibana haudukun ibana kesetiaan ni ibana tu sada pemimpin nah somar lapatan ibana sasitong na di tonga-tonga ni raja marang di istana alai disima di pataridahon holong ni roha ni si David diangkat ibana diangkat derajatna gabe songon anak ni raja ibana dipatuduhon ibana holong ni rohanai ahado nakiningan nama ngojar pabainan ni si David lau patu pahoni ima holong ni roha jalalas topik di mingguta sadarion madokon marasini roha ma tu akka namartihas marasini roha ma tu akka namartihas kepedulian terhadap disabilitas namakpang naso sempurna di bagasan kanggul bitun ningguluna
Asa dang boy hita berpihak lau patuduhon akan nauli na denggan di bagasan panggul mito ning ulu tahun. Mungkin di situasi kondisi sonari makilala do hita dang margogo ate alani pandemion. Boy dak pajupak kita. Boy masih hol hita rapot ka keluarga ta alani pandemi. Madate pakilalata te. Kurang bebas tahilala ngulutta. Adong keterbatasan langkah ningulutta di situasi kondisi sonari. Alai songon sadahalak na prosea hita dituhani, naso jadi hita mabiar, naso jadi hita godoran, alani akan masa, alai neng perlu ingotota, toktong hita patupa parsauran nadenggan rap doh debata, di bagasan panggul miton ningulutta, patupa komunikasi na denggan asa toktong hitam diramoti di padao tu hatta sian pandemion jala dipangidohon rohata manyan asa anggit tu hatop selesai pandemi 19 sian duniaon dakolan sian bangsot tate ale siap portibion asa boy hitam muse menjalin holong ni roha patuduhon las ni roha jalanang di situasi kondisi sonari pe ikon lam toktong hita patuduhon asini roha ulaon pangurupion ulaon diakoni sosial maradopon akadongata nama kapor luhon iko mamere kita tu siamun do tu sabirakta isema naboy talup urupata songon tanggung jawab ni halak Kristen naong niangkat ni debatahi tagabe aka anakna ikon patuduhon holong ni roha dinaong tajalo holong ni roha ni debata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai mengangkat derajat ta gabe aka anak ni debatahi ta songo dia tanggung jawab ni aka halak anak ni debata ima naeng mangulahon ulaon asini roha mangulahon pangurupion tuakan nama kaperluhon jalalas ido nang niajarhon di tuhata Tuhan Yesus tuak kasih seana nang di bagasan epistel tanak kiningan di doko disi molo naing mat pesta manang mabain si panganon ho didok nak kiningan unang majo akka hula-hulam todongmu nina nakidisi alai isi do jowon ni nanak kiningan ima di ayat 10 tolu alai jumpa ma buat si panganok ko piyo ma akana pogos akana martihas akana pakpang dohot akka nama pitung akka halak nagali akka naso mampu naso margelok naso boy ibana lao madalaton ngoluna sa diri ikon adong do bantuan ni halak tu ibana molo na halak na mapitung ikon tugu-tuguon ni halak do ibana molo na pakpang ikon opaw ni halak do ibana manang ikon adong do madorong-dorong ibana di kereta sorong buasa idi dok Tuhan Yesus takas nunak idisi di dok asa martua ho alana ha aidang boy balosono ni i akana uli na denggat tuho alana somal di parngoluan ni jolma bahu bain na denggat tuho bain no muto na dengga nate lihat tuau asahu lihat ko ido nang dihalak batak ate lihat diau asahu lihat ko dang adok kalak rupani laho patuduhon holong ni rohana tu akka na somargelok bodo song ni alai sonari iman naeng tiruan na pinatuduhon ni Raja David ima naeng tiruot tonota naeng paingotonon ni turpukon tu hita ibana naso marhosom tu nama kasomi ibana alai dipatuduhon ibana do holong ni roha di bagasan perdalanan ni nguluna dipatuduhon ibana do dakolak kata di ibana ale adong do terida pembuktian di kenyataan diurupi ibana do ima poparan si Saul nama musuh ibana
dang di balocon ibana najat aloni najat alai di patuduhun ibana do nadenggan dang di balason ibana air tuba dibalas dengan air tuba alai har di ibana air tuba dibalas dengan air susu itu ima kehebatan ni ngolu ni halak na porsea di Tuhani molo hupain nadenggan tu nama benadenggan tu au i hal biasa alai na hal luar biasa molo mampu hita mabai nadenggan tu halak nama kosomi hita nama kasogoh kita nama bain na jahat tu hita itulah hal yang luar biasa jala iman nani ajarhon di Tuhan ta Tuhan Yesus tu hita songon akasi huton ibana hita asaboi hita mampu lao makaholongi halak nama kasogoh kita taulahon ulaon na denggan tu ganup halak asa gabe martua hita di sini ido nakiningan didok tuhata Tuhan Yesus Kristus jala ido nang na pinaingoton ni turpuk tasa dario tu hita asa toktong hita mangulahon ulaon na pinangido ni hata ni debata songon tadda ni parbue ni hapor siota di tonga-tonga ni panggulmito ni nguluta di Portibion naeng tapapatar ma ulaon holong ni roha masih urup-urupan masih tukul-tukulan masih hehean dia kanagale jala mabaen hasitongan hati goran tuhalak nama kaporluhosa dungi digwari mahita gabe aka anak ni debata gabe aka anak ni debata atong taulahom mai tapareahi mai di bagasan perdalanan ni nguluta di Portibion asa anggiat taruli hitamuse di hanguluan na pinaradini Tuhan Yesus Kristus di hata tuhata ma nama masuk hita amin pertanyaan mahita ali Tuhan di batama nami muliate maroha nami di ho di asini roham napai ngotok kami marhiti te barita na ulim di bagasan tikion asanggia toktong hami Tuhan mian di bagasan holong na siakoi nang pe adong akka namasa hodupi hami kana makosugoh kami alai dang naso jadi balos conon nami Tuhan najat aloni najat alai naik kotoktong do hami Tuhan lau patuduhon ulaun holong ni roha maradopon halak nama kasuguh kami ai ido dia jaroko tu hami Tuhan naeng hami masih haholongan di tonga-tonga ni panggulmito ni ngulu di Portibion danggabe bui hami Tuhan lau mangulahon akka nasudenggan songon akka anakmu hami Tuhan patau mahami toktong lau patupahon saliling mangulu hami di Portibion asanggiat partohap hami Tuhan di harajaon nang pinaradim bihami Tuhan di batama nami di bagasan tikion mangidu hami tu adupanmu na badiai dia kadongan nami na di bagasan parsahiton na subui Tuhan marpungurak dot kami say homa toktong ali Tuhan nama masu-masu na sida tarlumubi dia ka dongan nami kana tinopam di tonga-tonga ni bangso namion dinahona sahit corona jala diri perawatan nasida asiro hamle Tuhan sai homa nama masu-masu kaubat na pinakin nasida homa nama ngalehon hahi pason dia kana nasida be jala dia ka keluarga namar habot ni roha ala parsirangan nasida ala ni hamatean ala ni COVID-19 on asiro hamle Tuhan sai homa nama dongani mangaleon las ni roha pangurupion nang dinasida songoni Tuhan nang di pamareta nami pe pargugoy man nasida Tuhan songon pemimpin di tonga-tonga ni bangso namion asabuy nasida li Tuhan lahu mangurupi saluhut bangso nami nama kaporluhon akka bantuan asanggiat buy nasida li Tuhan marlas ni roha ala ni namasa di partikianon pos roha nami Tuhan parguguanmu akka pamareta nami sian presiden sahato aka kelurahan pe na papataron munasida hapataran ni asini roha di bagasan parasaoran panggulmiton ni ngulu di Portibion unang luas na sida Tuhan lau ganggu di aka namasa nahwadupi hami alai urupi mahami toktong ali Tuhan jala songoninang hami ka masyarakat Indonesia ajare hami toktong Tuhan taat tuaka peraturan kesehatan
naung nia turhon ni pamareta nami. Sanggiat boy kami Tuhan, hipas dao kami sian sahit COVID-19. Pos rohanami Tuhan, Allah hodo pargugun na suhatu dosan. Tuhan nami natuk mangaramoti kami, na jagaunmu do kami Tuhan, jala pasisionmu sian isa luhut na. Jala mangido kami Tuhan tuho, say padao ma, sahit COVID-19 on Tuhan, sian portibion, salpuhon mail Tuhan. Asanggiat boy kami marhasonangan, asa unang adong gabi membatasi kami Tuhan, lau mangula kaulau nami, marsao raput keluarga nami be, alai homa ali Tuhan, namar huaso lau pasisi honi sian duniaon. Tuhan di batama nami, nang ruas ni huriam, namar ulang tahun mulai sadarion, sahatu hari Sabtu. Tuhan pasu-pasu manasida, marlas ni roha, maka maletehod deng kanibasam naung jinalona, siak kuali Tuhan, jala di boto nasida toktong madok mauliate, lam tu tuduk jala taat setia nasida, lau mangului ho di bagasan perdalanan ni nguluna. Pasu-pasu nang saluhut, aka ulaon di tonga-tonga ni huriam HKBP, harapan jaya, takas di butuh wali Tuhan, nanaing patupaon, pengadaan dalak kami Tuhan, tu gereja namion. Tuhan, leon mahasedaun, dihami ruas, nang parhalado, soni nang panitia, lau mamikir hon saluhut akan narikoti Tuhan, asaboy mardala dinggan hobar tulomuni roham, asaboy kami Tuhan, adong kebebasan mardalan tu gereja namion, tu hodo kami maporus Tuhan, memang di kondisi situasi kondisi sonari, tung macai maoldoi di rohanami, manang di pikiran nami, alai dangadong nasotar patu paholi Tuhan, ido pakirimon na mangulu di hami, songon akka anakmu hami Tuhan. Toktong mahami, laung mamilangi, akka dinggan di basam na kucalo hami. Gabi huboto hami nang makamoletehon, lau patupahon akka ulaw na dinggan nang ditonga-tonga ni huriam HKBP, harapan jaya. Pasu-pasu saluhut ruasmu, toktong Tuhan, majalo, akka dinggan di basam, sian ho, marhiti-hiti akka ulaw na sida. Sanggiat marhidi Tuhan, boy hiras rohanami, pasahaton hamaletion ni rohanami, tu pengadaan dalani, dohot tu akan narikot di tonga-tonga di huriamon. Ima Tuhan, tangiang pangiduan nami di bagasan nompason, say tangihon ma Tuhan, tangiang pangiduan nami, holan mangasahon goarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan si hokop si pangulu kami. Amin. Marede mahita muse laos tapasa mapilian na paduahon 70 sian edeta nomor 710 dimulai sian ayat sada saat udukna. Bahe
dopan de debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorwani saluhut sileleona denggan do na saulibasa na mauliutus. Hupasat hami masih anani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo me gabe wap na hucus di jolom. Pasu-pasu me jalaramoti. Asa hupar hasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite ite toddim. Asalam hutadahami godang ni sileholehomi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite ite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomuni roham di bonotongon songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita, disodakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala dipasaorhon ma damena tuto ditabe. Kami parhalado HKBP Harapan Jaya madok selamat hari Minggu ma dihita saluhutna horas taingok ma persembahan di sabola siamun nami nasongon pengadaan dalan di huriata mau lihat ma dihita saluhutna.